Pozdrav svima, evo javljamo se sa vrha Crvenog spusta. Ovdje pokraj mene će biti start Audi FIS Snježne kraljice, odnosno utrke Snježne kraljice 2021. godine, 3. i 6. siječnja. Možete vidjeti da je gornji dio Crvenog spusta upravo razgrnut je snijeg, po njemu snijeg koji je zadnjih 15 dana rađen. Imali smo jako dobru situaciju ovdje, kako bi rekao Igor, i zaista poprilična količina snijega je na samoj stazi. Filter se trenutno isto razgrće od strane Igora i filter će vrlo brzo biti gotov, odnosno danas će biti gotov gornji dio Crvenog spusta i filter kao takav. Sutra se kreće od Erbera na niže, na onu recimo ravnicu prije slalom livade, na samu slalom livadu i ciljnu ravninu. Ono što možemo potvrditi, online kupnja karata kreće po prvi puta. Skijalište Sljeme moći ćete online kupiti kartu. Naravno svi ćemo se držati distance da bi mogli prilikom odlaska na Sjedežnicu i na sidro. Na sidru će biti samo jedan skijaš će ići sa sidrom, naravno kako ne bi došlo do kršenja distance, i apeliramo na sve vas koji ćete doći onog trenutka kad se skijalište otvori da se zaista držimo distance, da možemo skijati sve do Uskrsa, jer vjerujemo da ovaj lockdown koji je bio u 3. mjesecu je zaista atmosferu pročistio i da ćemo imati dovoljno snježnih padalina za uživati i na Uskrs na našem Sljemenu. Lijepi pozdrav sa Sljemena i javljamo se sljedećem intervju sa našim sugovornikom, voditeljem skijališta Sljeme, Igorom Žiljkom. Lijepi pozdrav! And the lights are out and you stumble in the dark. You kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life feels lemons, just call me. Just call me. Just call me. You're stronger now than you ever been. You gotta leave now, it's time to catch the wind. You will climb up high and look through the clouds, and when you're feeling low, I know you'll bounce back. Oh, and just remember, and the lights are out and you stumble in the dark. You kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life is lemons, just call me. Just call me.